Ja, hallå. Vi är tillbaka igen. Med ännu mera violence in the rain. Det låter som att vi ska ha ett möte här nu. With every division carrying out these detailed briefings. We head for our favorite place, the 13th division. Every other detective is already there, including Sosuke. Sosuke! He's new to Clarice, so she looks surprised for a moment, but now is not the time for introductions. Even the eternally cheery Chief Yamada looks solemn. Okay. It must be serious if we're skipping the chit-chat. Hey, Sosuke. I wasn't expecting to see you. So, the death of a cop is what it takes for you to show up. Matching up the info with my list of criminals. Is that right? This guy is always going for the class A offenders. Oh wow. Får jag tillval direkt? Oh my. Ja, så mycket frihet. Vad ska jag välja? Vi lägger väl den där då, kanske. This guy is always going for the class A offenders. From what I've heard, it doesn't sound like any of mine. Is that right? Joke around, stay serious. Jag vet inte. Jag är lite... Det känns inte som att vi borde skämta runt honom. Vi stay serious bara. I guess this really isn't the time to joke around. Så han sa ingenting med andra ord. The chief looks around at everyone in the room. Then he begins to speak. Okej, så de dog på samma sätt alltså, absolut. Tänkte jag inte riktigt på. Ambiguity. Nej, förmodligen om de liksom är döda på samma sätt. Det kan ju vara copycats också, men... It's still too early to be certain though. The first case hasn't yet been made public. Okay. Då är det lite svårt med copycats i så fall. There's no telling what info might have leaked. Och det här hände för vadå? Typ 2 dagar sedan? Nej. We can't rule out the possibility of a copycat. Men när hände det första? Ja. So they must know they'll hang for it. They'll hang for it. Vad innebär det? Att de får dödsstraff? är det betyder? They'll hang from it. Yeah, if they were killing for fun, why go after officers? Det är en bra fråga. Jag vill veta mer om den här kulten. It may sound hooky, but I admit it's a possibility. At any rate, all we can do right now is speculate. The perp. There's no traces of the perp. There's nothing to be found even on the net. Meaning that at the very least, the database won't help us. Wars has a cryptic look on his own second face. Takes a lot of strength to cut a human in two. Maybe a human could pull it off, but they would need a chainsaw. And the victims were trained policemen. Ja, de verkade inte så bra tränade. De verkade bara gå runt och lalla lite. But we can't say that for certain, can we? We still know too little to narrow it down much, but for now, a Saget is the most likely culprit. Every Saget will likely be a suspect going forward, along with everyone known to have anti-police sentiments. Ja.
kanske. Det är mer, det blir ju svårare eftersom att då är det... I vanliga fall så är det ju ofta så. Jag sitter och tittar på min katt, jag vet inte. Ja. Det var därför jag satt och tittade på dig, för jag visste att du skulle göra sådär. Men nu har jag dig. Nu kan du ligga här och ta det lugnt. Du kan ligga här och spela med mig. Läsa med mig eller whatever. I vanliga fall så är det liksom mord, då är det oftast någon anhörig, nära anhörig eller någonting. Så det är oftast så löses det upp. Men det blir svårare om det är en polis, kanske. För då kan det vara precis vem som helst. They really are. Sure, lots of officers get killed in action. But cases where the police are the target are rare. Few killers would have an easy time against cops. If we were that easy to kill, what good would we be? Jag menar, de har ju inte lika många som kan patrullera längre. De har förlorat 2 patruller. If they don't want to make the incident public, then nothing about the operations can change too suddenly. Saving face takes precedent, no matter the risks. Classic top brass thinking. これが本当に警官だけを狙った事件であるなら、制服は非常に危険なのではないでしょうか。警察官であることを伏せて行動するのがベストに思います。Jag antar att det bara händer när det regnar. Det är som heavy rain det här, men det är ju också chapteret, kapitlet heter Violence in the Rain, så can't help but think we should go plain clothes. 確かに事件が解決するまでの間、真夜中の警らは私服で行動する方が安全だろうね。だけど上からはその指示は出ていないよ。Fast samtidigt, ja okej. どうしてなんですか？確かに安全を思うならクラリスの言う通りにすべきだよな。警官の命を守る。それは当たり前のことだけど、そのために市民を危険にさらすわけにはいかない。警官とわかるのは、その立派な制服を着ているからなんだ。警官がいることで、この国は安全を保障されている。Ja, på ett sätt så håller jag typ med honom, men... 警官の制服はその存在だけで犯罪の抑止力がありますからね。パトカーの前で交通違反をしないように、警官がいると分かっている前で犯罪はしませんよね。私服警官ばかりになれば、その分市民に危険が及ぶわけですね。Ja, alltså de kommer fortfarande vara där, men jag förstår helt vad de menar. Det är fortfarande förebyggande att gå runt med, det är klart. If the police disappear from the streets all of a sudden, the killer might start butchering at random. Clarice couldn't possibly take issue with that logic. 先輩、警察官の命だって重いですよね。I guess, but the higher ups aren't thinking about that. はい、市民のためですよね。Hell no. They just don't want people to know they're scared. This is all about keeping up appearances, I'm afraid. そんな。言葉は悪いけれど当たりだよ。Jag skulle inte säga... ja, okej. Jag fattar, jag förstår. 事件を恐れて全員が私服になれば、市民も異変に気づくだろうし。And they have no intention of making this public, right? Varför? マスコミに嗅ぎつけられたら警察の威信に関わりそうだし。Samtidigt så känns det som att det kanske inte behövs. Det känns ju som att bara vi får läsa den här version novelen i 16 avsnitt nu, så känns det som att det är ganska rörigt här. Sen är det klart att får man följa några poliser så kanske liksom det färgar av sig lite grann, men det känns som att det är ganska rörigt här. Mycket som händer. If the press gets wind of this, they'll kill our rep. That said, it's not like we can hide this forever. If the culprit is some kind of attention seeker, then suppressing reporting might only make them angrier. They might commit more crimes or lash out at normal people. ともかくそういうわけだから、日中でも気をつけて行動するように。So it's business as usual. That's probably for the best. Soska gives me an intense stare.
Just briefly though. Have something to say, Sasuke? Fucking spill it then, god damn it. 了解だ。 Oh, wow. Vad 警 händer? 官殺しであれば俺も独自に捜査します。 Why don't you just stick to junkie hunting? 失礼。 Hey, what an ego. Must be compensating for something. 先輩と近しいものがありますね。 What? How? Shut it. Just stop talking. Jesus Christ, what are you doing? Sasuke leaves without a word. もう解決させたみたいだぜ。例の麻薬事件。 What? Last I heard, he was on a crazy long-standing case. 大きな手柄を得てもおごらないのがすごいところですよね。どこかの誰かと違ってです。 If you hadn't had to twist a knife, I'd have agreed. その一言がなくても素直に同意しなかったと思いますが。奇遇ですね。態度こそ無礼ですけど仕事は一流ですよね。ルカ先輩とは全然違いますね。態度だけは同等ですけど。確かに。 Get off my back already. Sasuke Hashiba. A guy with skills that even Ikuta respects. Personality-wise though, he's the worst kind of poser. In all these years, I don't think I've even ever seen him smile. Not that it's much of a loss. 何がです？ Sure as hell didn't. ともかく気をつけるようにしてほしい。13課から犠牲者が出るなんて僕嫌だよ。 Granting a wish that naive might be a little difficult, but it would be nice if there were no more deaths for で sure. もあの人は一人で大丈夫なんですか？それは大丈夫だろう。あいつの腕はルカと違って超一流だ。 If you didn't twist the knife so hard, maybe I'd agree. もう一度言いますが、やはり同意しないと思います。 Shut it. なんていうか、先輩の完全上位互換なんですね。Maybe for some definition of better. Well, to be honest, the banter does keep me sane. At least I kill him dead in the looks department. 深夜から面白くもない冗談ですね。 I ought to rephrase your face, gloomy guts. I'm out of here. Later. まさか宗介さんを見習ってこれから捜査に？ Det känns det som att det här är lite så här, kapitel 2 här känns lite annorlunda skrivet. Jag vet inte om det är någonting om att första kapitel kanske var mycket mer vad heter det? Genomarbetat på ett sätt. Eller liksom att nu känner de att när folk det kan vara så att liksom första kapitlet var mer det skulle mer vara någon slags det skulle få en att liksom falla in i spelet, komma in i spelet och liksom vara mer, därför så var det mycket tamare på ett sätt. Medans nu när vi är i senare kapitel så kanske inte det var lika viktigt. Det kanske inte är lika genomläst av lika många personer, så då var det bara accepterat ändå. Jag vet inte. I'm going to follow Sasuke and do some work. No, I'm going to go home and sleep. ですよね。安心しました。 Thank goodness. It's Friday. Ja, du är faktiskt ledig idag. I glare briefly at Clarice and then leave the 13th. I get it. Där har vi My Girl. Jag vet inte, jag gillar henne. Jag vet inte varför. Jag tror att det är hennes hårfärg. I spot Sasuke and Komachi talking to each other. Looks like the traffic division was called in too. 失礼する。 The conversation's over. Sasuke walks off. Yo, Komachi. ルカ、まさかこれから犯人探しに行くとか？ And why would I do that? だよね。 Komachi nods knowingly. What were you talking with Sasuke about? 今回の事件について？でもほとんど情報もらえなかったけど。 No shit he didn't. He's Sasuke. あの人って口下手よね。 He can communicate fine. I think he just hates people. そう？まあ付き合いの長いルカが言うならそうなのかもね。 Later. 仲間が殺されたっていうのにルカはルカよね。 I don't think that was a compliment.
Punkt. Okay. What now? I'm finally in bed when the merciless doorbell rings again. I swear to God, Clarice, if it's you again, you're gonna pay. Big time. Melissa slept through it this time. Lucky son of a... When I look over at her, I see she has tiny earplugs in. She's pretty crafty, I'll give her that. I'm jealous as hell. おはようございます。 What's so good about it? Vänta, what's so good about it? Det här är väl hon, The Princess. Nu har hon nya kläder på sig, eller? What's so good about it? And who the hell are you? Definitely never seen this girl around before. A lady smaller than Clarice. Jo, det är väl prinsessan. Her gaze is piercing as her posture is perfect. At first she looks human, but she's a Segget. Eller? もしかしてお休みでしたか? Det kanske inte är 起こしてしまい prinsessan. 申し訳ありません。 För henne fick vi ändå veta vad hon hette, va? Hon var ändå liksom med här. Eller? Ja, Mel. Det här är någon annan. This is someone else. Någon som kommer hamna här uppe. Slå vad om det. Nu gör min katt någonting. My apologies for waking you. Do you know what time it is? Look, just get lost, will ya? I don't mean to sound mad, but that's how it comes out. いえ、そうではありません。本日 Men は då 引っ mitt 越 i しの natten? ご挨拶に参りました。 Eller är det mitt i natten? Moved in? 先ほど隣の部屋に引っ越してきたシフォンと申します。 The room next door. You managed that pretty 身軽 quietly. な状態で引っ越して参りましたので。 Packed rather light, you see. Huh? I mean, this mansion is pretty cheap. People who'd never afford anywhere else could get in here. これ、引っ越しのご挨拶 Okej, で så つ hon ま är ら faktiskt な en い ny... ものなのですが。 She hands me a plastic bag. What is it? インスタントラーメンです。 Oh my god, tack! Yes, it is indeed a single pack of ramen. The receipt is still there too. 18 cents. Fan, jag ska gå och handla efter det här avsnittet. Köpa lite... Jag har ett par kalkonburgare i frysen. Kvar sedan för någon dag sedan. Som jag tänkte jag skulle äta. Så jag ska köpa lite hamburgerbröd. Men fan, att man inte kanske ska köpa lite nudlar också. Det är fan gott alltså. Nudlar är gott. Så köper du någon kyckling. Du kan köpa någon så här grillad kyckling och skära ner i det där. Och, någonting. Det blir säkert bra. Mer sugen på det nu nästan. Thanks, cheapskate. これは不要でした。すみません。 18 cent. Ja, tack. She quickly snatches the receipt out of my hand. I had no idea ramen could be so cheap. Okay, det är typ 1 krona. And who goes to the store to buy just this? これは隣町の闇闇市場で買ってきたんです。 One town over. Det skulle man vilja se hur den ser ut. That doesn't fill me with そう confidence. でもないですよ。 Eller vänta, vad sa de? And who goes to the store to buy just this? Huh? Hur vet du att hon var där just nu? Eller hon kanske sa det? Jag vet inte. The good pricing isn't expired. I checked the label and she's right. It's in date. Only just though. Huh? Marin? Pretty classy company for such a cheap product. 違います。よく見てください。日清ではなく必清ですよ。 Not Marin, it's Mabin product. You gotta be shitting me. That's shady as hell. They made it real hard to read the name too. I don't even think the company's address is real. I wouldn't even bet at what's in her. Den här grejen är väldigt skum. Det är någon random tjej som kommer till oss och bara du ska ta de här, ät de här. Det är absolut inte någon liksom gift eller någonting i de här. I wouldn't even bet that what's in here is ramen. It looks like it give my stomach a serious case of foobar. 私は一度も崩したことがありませんので大丈夫かと。 That means Jack from a Segget. You guys can eat 百 anything. 分は一食にしかず。まずはでは私はこれで今後よろしくお願い Ja, します。 trevligt att träffa dig med chiffon. Exakt, chiffon. Jag tror att det här är de routsen som finns i det här spelet.
Okay. My new neighbor Chiffon bows her head politely. Well, I appreciate the sentiment at least. I guess this will come in handy if I run out of groceries. Chiffon returns to her room. It's hard not to notice the way she walks. Hey, you're a Sedgit, right? 他にもその通りです。それがどうかしましたか？ I'm a racist, so move out. She doesn't sound particularly upset or offended. I was just thinking there's plenty of job for Sedgits. You don't really have to move into a hole like this, Shirley. Physical labor, if nothing else. There's a ton of demand. そうとも限りません。人にはそれぞれ向き不向きがありますから。Hon ser ganska liten och svag ut. I guess that's true. I shouldn't assume things like that. Sorry. お気になさらず。では、失礼いたします。 Ja, hejdå. Chiffon walks slowly and unsteadily back to her room. Her gait is distinctive. Like how a drunk person moves. Or a drug addict. Her cheeks are hollow too. Her whole body looks frail. With humans, the signs are obvious. You can see it in the eyes, the wrists, the ankles. But not Sedgits. Given their epic constitution, they never show symptoms. Almost never. Pump enough junk in there and that's how it looks. The problem isn't just with the way she walks though. I also noticed that what looked like blood on her shoe. Also, a lot of dirt or mud or something. Okay, so hon är en pundare alltså. The last time it rained was the other night. Around the same time those officers were killed. Now it isn't so unusual for an addict to self-harm. But they could also just as easily hurt or kill someone in a drug-induced psychosis and not remember any of it. Och det skulle alltså vara... Jag vet inte, hon är väldigt sus va? Men jag tror inte direkt att det är hon som har gjort det. Det är inte hon som har gjort det, men tror jag inte i alla fall. Eller? Det kanske är det som är plot twisten. It's a frustrating, thank you. I have a sense for these things. My eyes sparkle with suspicion. Nah, there's no way. There's no way. That would be the craziest of coincidences. Maybe I'll give that sleep another shot. How do you do, katten? Kom upp här och sov med mig. Yes, I'm going to work. That's right. You bet I am. I have freeloading, hungry mouths to feed. I work hard to put food on our table. Don't you forget it. 自分のために働くものだよ。仕事は。 Something you should do for your own sake. Vet du fan alltså. Don't go throwing logic at me here, you bug. Look at that. 今昆虫って言った？昆虫って言う方が昆虫だよ。 Takes one to know one. What's that whining? Must be a bug in here. Whoa. Take it easy. Melissa lands a flying kick. Literally. Hey, you have an unfair advantage here, you know. 私たちピクシーは人権が認められてないし。 I'm not talking about rights, I'm talking about abilities. And for the record, all creatures need to register them. So right now, I'm conversing with a criminal. ルカだって違反者じゃない。 No, I guess it doesn't actually take one to know one. 自分だけ特別なんだ。ひいきひいき。 Yeah, I am actually. Huh. Without warning, I go to grab her. However, she elegantly evades capture, as always. Always one step ahead, this one. Quick as a flash, she's nestled away in my pocket. それじゃあ行こうか。 Have you ever considered the circus? Good money, I bet. 自分を Later 見 into せ a 物に town. するなんてしたくないもん。 Could have fooled me. Duschar hon någonsin? Hur i så fall? Bara en allmän fråga. Hur går hon på toa? Det är ändå en väldigt relevant fråga. Hur fan går hon på toa? Jag är genuint nyfiken nu. Vi kommer aldrig få veta det förmodligen, men... Wow, I'm here early. Tamako, Vars and Clarice are nowhere to be seen. そこそこ。ああ、気持ちいいよ。 Vad händer nu? 私こういうこと初めてなので
じゃないですか。Åh, just det! Det är ett sånt här spel vi spelar. Wait, sounds like Clarence and the Chief are here. Det är uppenbart att det här bara är en missförstånd, men ändå. What the hell are they 大 doing? 丈夫。僕が指導してあげるから。ああ、気持ちいい。The top half of Claire's body is poking up from the couch. They've gotten started pretty early. A superior and his subordinate, huh? How もうちょっと scandalous. こう下の方を頼むよ。痛くありません。 Hon ger henne en massage eller någonting. 全然だよ。ごめんね、疲れるだろうに。All part of the job. Är det verkligen det? Clarice is moving up and down. Her hair swishes around as she does. Cowgirl position, huh? I wonder what it's like to do an elf like that. At any rate, I should probably stop watching. At that moment, Vars arrives. Huh? I don't think now's a good time if you catch my drift. He's holding some kind of drink in his hand. ああ、今日は特別デーだからな。 Special day? 興奮するぜ。 Gonna get hella stimulated. He looks over at Clarice, her body shaking. What are you looking so damn pleased about? 次は俺がやってもらうんだよ。 Whoa, no way, you'll freaking break her. Having noticed the sound of our voices, Clarice looks up. You'd think she'd be embarrassed, but she actually smiles. やらせていただきます。上司や先輩のお世話ができるなら本望ですから。 How did the 13th change so quickly without me おは knowing? ようございます。 Hey, Tamako, are you okay with all of this? I gesture at where the chief is writhing in お願いしてみ pleasure. たらどうです？ Me? 結構気持ちいいんですよ。 You're a woman. How would you い know? や、性別は関係ないと思いますけど。 I guess she's right. All men and women have the right to enjoy themselves. That's what sex is all about. 楽しみだぜ。クラリスのマッサージ。効くんだよな。ツボを心得てますよね。 I should have seen this 後で coming. ルカ先輩もおもみしましょうか。 No. そうか。肩が凝るほど仕事してませんもんね。 Shut it. You want some? I get behind Tamako and knead her shoulders hard. Consider this payback. 親父。 Hey, who's old? I'm still in my 20s. そういえば、ルカ先輩って Hur gammal är han? 何歳でした？ Jag kan ändå köpa det. Kanske 28, 29 någonstans där. Yeah, how old did you think I was? 確かに童顔には見えますけど、人生の悟り具合とか諦め具合 World weary look. 言えてるな。考え方は親父そのものだ。 I'd say I just have a realistic way of looking at things. ありがとう、クラリス君。なかなか素敵なマッサージだったよ。とんでもないです。もっと上手くなれるよう研究しておきます。ところで係長、前からお伝えしようと思っていたのですが、なんだい？マッサージは警察の業務内容には存在しませんよね。まあそうだね。それに今はまだ始業時間になっていないので残業扱いですよね。 Nah, morning overtime to be precise. これ仕事だと思ってたの？仕事以外の何者でもないと思うんですが、それでこのお仕事の賃金はどう発生するのかなと思いまして、業務内容に存在しないものの残業代をそのまま請求しても大丈夫でしょうか？ Okej, hon är lite rolig ändå. Ja, ja. その場合、上には上司の体をマッサージした作業って報告になるのか。 You dirty 多 elf. 分会議が発動する案件かと。クラリス君、これはその仕事とは違うかなって。僕はてっきり君が親切心でしてくれたのかと。そのあたりはしっかり線引きしたいですので。Your move, Chief. The man has a wife and 2 daughters. If word got out that he asked a new female employee to give him a massage, no matter how innocent it was, what would happen? Docked pay? Temporary suspension? Maybe even dismissal? Nothing good, that's for sure. ちょっと待ってくれるかな。はい。
Chief Yamada gets up from the sofa he's been resting on and hurries over to his desk to get something. A white envelope with a string attached. Hey, hold it! 今のは仕事じゃなくて僕が個人的にお願いしたことなんだよね。だからそのおだちんってことで5000円です時給で計算したら十分だと思う Det är んだけ ganska ど mycket pengar så jag. För det där あ liksom. りがたく頂戴します。だから他の人に報告しちゃダメだよ。 Hey Chief, wasn't that 50 the reward money you promised me? Not that it would have been not that it have been enough. If it would have been enough. Have been, but やだな of course. これは僕のへそくりだよ、へそくり。ヒリュウ君に用意していたお金は別だったんだよ。Does he really think I'll buy that? As for Clarice, did she just stumble into this situation? Or did she plan this money grab from the 次は start? バースさんどうぞ。思い返せば俺は別に体はなまってねえからそうなんですか？おうだから必要ね He's always broke. Not surprised he made a run for 逃 it. げましたね。 Even that cretin knew what was coming if he said yes. The meeting room. Okej, vi kommer avsluta här nu. Så avslutar vi ännu ett möte. Får vi se. Nu ska jag gå och handla lite grann, så jag kommer nog inte spela något mer idag. Det får nog bli mer imorgon eventuellt. Kanske vi får se om vi får reda på vem den där The Ramen Girl is. Hon är lite intressant ändå. Jag får tacka så mycket för att ni tittat på det här avsnittet, så hörs vi igen imorgon för er då. Tack för att ni har kollat. Hej då!